penampilan luarnya. Ya. Kemudian juga ya nggak kalah penting itu attitude. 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 Ya, betul. Attitude. Jadi attitude itu ya yang nantinya akan membangun kita ke depan. Ke depan seperti apa itu tergantung Ya. dari attitude-nya. Betul ya, jadi jangan lupa itu ya. Betul. Oke. Iya. Ini ada ritualnya. Ada ritualnya. Luar biasa. Nah, ini ada ritual. Oke. Give up first pound. J-O-J.
sudah menyediakan tempat ini. Sebuah kehormatan buat kami dari CLC Band bisa manggung di panggung yang megah seperti ini. Berikutnya lagu kedua dari kami. Sangat nikmat. Oke, kita break dulu 15 menit.